Bore da pawb a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Um, heddiw, da ni'n dathlu'r wyl Deiniol Sant, felly mae'n diwrnod arbennig ac yn fwy arbennig achos bydd Josie yn pregethu yn Gymraeg am y tro cyntaf a mae hi wedi gweithio'n galed iawn. Felly diolch am ei, am ei gwaith ac am bob peth mae hi'n neud ar hyn o bryd. Um, rhai pethau eraill, mae'r datganiadau cerdd yn dechrau unwaith eto, felly wythnos, na dim wythnos nesaf, ar y nawfed ar y ddeg mis yma. Arddangosfa lleisiol. Diddorol. Ac hefyd mae'r um, gosbereg ar gan yn ail dechrau mis, yma, ie, yeah, wythnos nesaf, dydd Llun. Iawn. Bydded i bopeth byw, foliannu'r sanctaidd un. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i bopeth byw foliannu'r sanctaidd un. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid er gogoniant i Dduw, yn baratown gan cyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naioni ein Tad trugarog, wedyn cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewych yr ysbryd bywiol. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Maddea i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, a drugarhau wrthych, maddau i chwi, a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Holl alluog Dduw, sy'n trwy weinidogaeth dy was Deiniol wedi dwyn goleuni'r efengyl i'n gwlad, caniatâ i ni, gan ddilyn esiampl ei ffyddlondeb a'i sêl, ddyfod i oleuni'r bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein Gwaredwr. Amen. Daw y darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremia. Fel hyn y dywed y sanctaidd un, melltigedig fo'r sawl sydd â'i hyder mewn meidrolyn, ac yn gwneud cnawd yn fraich iddo, ac yn gwyro oddi wrth y sanctaidd un. Bydd fel prysgwydd yn y diffeithwch, ni fydd yn gweld daioni pan ddaw. Fe gyfanedda fannau moelion yr anialwch, mewn tir hallt heb neb yn trigo ynddo. Bendigedig yw'r sawl sy'n hyderu yn y bywiol un, a'r bythol un yn hyder iddo. Y mae fel pren a blanwyd ar lan dyfroedd, yn gwthio'i wreiddiau i'r afon, heb ofni gwres pan ddaw, a'i ddail yn ir. Ar dymor sych ni phrydera ac ni phaid â ffrwytho. Y mae'r galon yn fwy ei thwyll na dim, a thu hwnt i iachâd. Pwy sy'n ei deall hi? Ond yr wyf fi, y sanctaidd un, yn chwilio'r galon ac yn profi cymhellion, i roi i bawb yn ôl eu ffyrdd ac yn ôl ffrwyth eu gweithredoedd. Clywch air bywyd i'n byd. Bendigedig yw'r sawl sy'n hyderu yn y bywion un, a'r byddol un yn hyder iddo. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Matthew. Bryd hynny, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae anodd fydd hi i rhywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas nefoedd. Rwy'n dweud wrthych eto, y mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd nag i rhywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Pan glywodd y ddisgyblion hyn, synasant yn fawr ac meddent, Pwy felly all gael ei achub? Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd wrthynt, Gyda dynion y mae, po, y mae hyn yn amhosibl, ond gyda Duw y mae pob peth yn bosibl. Yna atebodd Pedr ef, Dyma ni wedi gadael pob peth a'i ganlyn di. Beth felly a gawn ni? Dywedodd Iesu wrthynt, Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pan enir yr oes newydd, pan fydd mab y dyn yn eistedd ar ei orsedd ogoneddus, byddwch chwi a'm cylynodd i hefyd yn eistedd ar ddeuddeg gorsedd gan farnu deuddeg llwyth Israel. A phob un a adawodd dau neu frodyr neu chwiorydd, neu dad, neu fam, neu blant, neu diroedd er mwyn fy enw i, caiff dderbyn ganwaith cymaint ac etifeddu bywyd tragwyddol. Ond bydd llawer o'r rhai blaenaf yn olaf, ac o'r rhai olaf yn flaenaf. Dyma efengyl ein Gwaredwr. Y mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd, yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Y mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd. O Wrth egluro pa mor anodd yw hi y berson gyfoethog fynd i'r nefoedd, dyma'r dyma geriau a lefarodd Iesu. Neu ydyn nhw? Siaradodd Iesu Aramaeg. Ac mewn Aramaeg, y gair am camel yw gyml. Ni chofnodir y rhan fwyaf o lefariaid mewn Aramaeg ysgrifenedig, ac felly'r un gair, gwmwl, yw'r gair Aramaeg am rhaf hefyd, fel rhaf drwchus ar gwch pysgota. Felly, mae'r trosiad mae Iesu'n ei ddefnyddio am y dafu rhaf drwchus trwy lygad nodwydd gwnio yn gwneud llawer mwy y synnwyr. Ac wedyn, pan ysgrifennwyd yr efengylau synoptig a cyfieithwyd y gair hwn o'r ffynhonnell Aramaeg i'r Roeg Koine, gellid disgwyl y byddai unrhyw ansicrwydd wedi ddatrys. Ond na, oherwydd mewn Groeg, camel yw camelon a rhaf yw camilon. Maent yn gwahaniaethu gan y llyfariaid yn unig. Felly, mae camel yn anghywir, bron y sicr, ond nid yw'n anghywir iawn. Gallai fod yn gywir. Mae iaith yn bwysig. Diolch byth, yma, nid yw y bwys mawr. Mae gan un opsiwn fwy o effaith gomedi, a'r llall buasai yn fwy perthynol y ddisgyblion Iesu. Y naill ffordd neu'r llall, yr un yw'r neges. Yn amlwg nid yw'r rhaf na'r camel yn mynd trwy lygad y nodwydd. Ond mewn achosion eraill, mae'n bwysicach o lawer. Mae'r gair Groeg am pen yr ydym yn aml yn ei gyfieithu gyda'r goblygiadau awdurdod, mewn gwirionedd yn golygu ffynhonnell yn unig. Llawer o eriau eraill, y geriau am cyflwyno, am ufuddhau, am gyriw gydwyr, yn gynnil yn yr un modd. Ac wrth gwrs, ar gorau, ni allan, allwn ond gwneud dyfalu addysgedig beth oedd ystyr y geriau hyn i'r bobl a'i ddefnyddioedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae iaith yn bwysig. Ac os na all canrifoedd o ysgolheigion gytuno a sut y gyfieithir y geriau hyn, faint mae'n rhaid i ni ei golli mewn cyfieithiad beunyddiol rhwng ein gilydd. Boed yn cyfieithiad llythrennol rhwng ieithoedd, rhwng Gymraeg a Saesneg, neu'n cyfieithu ar draws rhaniadau cymdeithasol, diwylliannol neu genedlaethol. Mae iaith yn bwysig ac yn aml iawn, da ni'n ei gael yn anghywir. Felly, sut gallwn ni cyfieithu negeseuon y Beibl i'n cyd-destun cyfoes, gan ei wneud yn berthnasol a dealladwy, ond heb golli'r ystyr? Yr ateb, dwi'n credu, yw gwneud camgymeriadau. Oni fyddai'n hyfryd os byddem yn berffaith, os byddem ar unwaith yn berffaith ar unrhyw beth y gosodwn ein meddwl arno. Ond pan ddysgwn rhywbeth newydd, dechreuwn trwy wneud camgymeriadau. Pan ddysgwn iaith, rhaid i ni wneud camgymeriadau er mwyn ymarfer, er mwyn gwella. Ac wrth i ni ddysgu'r ffydd, wrth i ni ddysgu dilyn Crist, wedyn hefyd rhaid i ni wneud camgymeriadau, wedyn hefyd rhaid i ni fethu dro ar ôl tro. Felly, mae iaith yn bwysig, ond mae gras yn bwysig hefyd. Mae Duw yn dal yma, yn dal gyda ni, hyd yn oed yn ein camgymeriadau, ac felly rhaid i ninnau. hefyd, gael y gras i faddau ein gilydd, wrth i ni ddysgu a theithio gyda'n gilydd. Mae Pedr yn gofyn yn yr efengyl heddiw, Dyma ni wedi gadael pob peth a'th galon di. Beth felly a gawn ni? Wel, mae gennym ni hun. Mae'r gaderlan hon, yr adeilad a'r bobl y tu mewn iddi. Ac mae gennym ni oherwydd y bobl a'n rhagflaenoedd ni. Heddiw, cofian am Daniel Sant a diolchwn am ei bresenoldeb yn y lle hwn, am ei glas sydd wedi tyfu'n gaderlan, ein dinas ac ein cymuned. Ond cofiwn hefyd yr holl bobl eraill a'n rhagflaenodd yn y lle hwn. Nid yn unig yr esgobion a'r arweinwyr, Nid yn unig y bobl sydd wedi adeiladu ac ail-adeiladu'r adeiliad hwn, ond pawb sydd wedi camu yma, pawb sydd wedi gweddio yma, pawb sydd wedi chwerthin yma, pawb sydd wedi wylo yma. Yn ein darlleniad, clywsom ni, bendigedig yw'r sawl sy'n hyderu yn y bywiol un, a'r bythol un yn hyder iddo. Y mae fel pren a blanwyd ar lan dyffroedd, yn gwthio'i wreiddiau i'r afon. Ni yw'r goeden hynny, planwyd gan Deiniol, gwreiddio yn gyfoeth ysbrydol dwfn y lle hwn. Ac mae'r darlleniad yn parhau, ar dymo sych na phrydera, Ac ni phaid â ffrwytho. Mae'n un peth i fod heb bryder yn y tymor sych, i barhau i weithio gan wybod y daw amseroedd gwell. Peth arall yw dwyn ffrwyth. Nid i gilio a chuddio ac aros i'r ystum glirio, ond i fod yno, yn ei chanol, yn dal i ddwyn ffrwyth. Weithiau, mae'n teimlo y byddai'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd. Ac eto, dwyn ffrwyth yw'r union beth yr ydym yn ei wneud. Nid ydym yn aros yn segur. Da ni'n tyfu. Da ni'n wedi cael chwech o fedyddiau yn y mis diwethaf. Ond wedi i'r bobl ddyfod trwy drysau, sut gallwn ni eu cadw yma? Yn achlysurol, roedd bron wedi cloi drysau gydag ymwelydd yn dal yn yr adeilad. Gallwn ni gymryd Deiniol ac adeiladu Bangor arbennig o gadarn i cadw pawb i mewn. Ond dwi'n meddwl y gallwn wneud yn well na hynny. Yn y lle hwn, mae traddodiad wedi tyfu, wedi sefydlu gan Deiniol, ac wedi parhau gan genedlaethau o stiwardiad ffyddlon yn cadw'r lle hwn yn agored, yn ei gadw i sefyll o leiaf yn union syth. Cynnal cyll addoli cyson, patrwm o weddi sy'n cefnogi nid yn unig ein caderlan, ond ein dinas, ein ardal weinidogaeth, ein hesgobaeth, a phawb sy'n byw yma. Dyma le mae ffydd yn dysgu, a meithrin, a dallu. Dyma le mae pob iaith a diwylliant yn gyfartal ac yn cael eu parchu, lle mae pawb yn cael eu gwerthfawrogi, lle mae pawb yn ddiogel. Lle da ni'n parhau i ddysgu i gyfieithu dros gyd-destunau, dros bobl, dros ddiwylliannau, dros amseroedd. Lle sy'n berthnasol, sy'n gyfredol, sy'n fyw. Lle'r da ni'n cadw ac yn rhannu ffydd y rhai sydd wedi ein rhagflaenu mewn ffordd sy'n ystyrlon heddiw. Dyma lle, dyma le o ffydd, lle o obaith, a lle o gariad. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Fab Iesu Grist, a brynodd ddynol rhyw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddïwn ar Dduw. Gadewch i ni ofyn i'r Arglwydd ein harwain a'n hamddiffyn ni. Bendithiad eglwys a'r ddawn i ofalu am eraill, a'i meithrin, a nerthau'r rheini a alwyd i fod yn arweinyddion ysbrydol. Diolchwn am esiampl Deiniol a fu'n arwain pobl atat ti ac yn eu tywys yn y ffydd, a gweddïwn y cawn ninnau fod yn ein dydd yn fugeiliaid i'th braidd di. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro ras a doethineb i bawb mewn awdurdod, i ddefnyddio ei grym er lles y rhai sydd dan ei gofal. Bendithia'r rhai y mae eu dylanwad yn guddiedig rhag y byd wrth iddynt roi arweiniad tawel i eraill. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Lle mae gennym y gallu i arwain a chyrfwyddo, dyro i ni ras i'w ddefnyddio yn dy wasanaeth di. Helpa ni i ofalu am ein teuluoedd a phawb sydd angen y cymorth y gallwn ni ei gynnig. A fe gofiwn am Agita, David a Charlie, Catherine, Marian Angus, Rahish a Martin, Lois Williams, Dimitro, Anna, Iliana, Victoria, Ral Pillai, Martin B, Andrew Hughes, Lois Williams, Sadie Allen, Ian Scott Bradley, Georgina S, John Watkin Jones, Helen Lincoln a Bill Lovelock. Bendithia pawb yn y gymuned hon sydd mewn safle o awdurdod. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros bawb sydd mewn adfyd am eu bod wedi dilyn cyngor drwg, trwy garhau wrth y rhai y mae eu bywyd yn ddigyfeiriad a dyro iddynt y gofal angenrheidiol i'n gwneud yn gyfan ac yn annibynnol. O Dduw yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am bawb sydd wedi gweithio i arwain eraill i ffordd y gwirionedd ac sydd yn awr yn gorffwys o'u llafur. Fe gofiwn am Jean Harris, Michael Scanlon, Stephen Birch, Priest a Catherine Birch. Gorffwysed tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywerched goleuni gwastadol arnynt, gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Ein galluogi i ddirnad y wir ffordd ac i ddilyn i'r lle y cawn ein harwain, gweddïwn yn enw Crist. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deuwn i'r fangre hon ar bara sy'n gynhaliaeth. Deuwn i'r fangre hon ar gwin sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd o fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Dathlwn yr ŵyl hon i ddiolch am dy was deiniol. Ysbrydolais ni trwy ei ofal a'i gariad. Cyfarwyddais ni trwy ei ddysgeidiaeth, a llanynogais ni trwy ei esiampl fel un a ofalodd am dy braidd. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti y gwir a'r bywiol Dduw, creuwr pob peth, roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelo honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe hildiais i farwolaeth fel y cai'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddiwrth y meirw fel y bywyn ni fyw ynddo ef ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos o bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, fywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltid drosoch a thros lawer, er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein haberth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddi yn trostynt, a'th ras, a'th fendith nefol, A derbyn ni yn y diwedd gyda'th holl saint, i'r llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef, yn un dod yr Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddied dy enw, deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegrir a'th ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, a'r agosadrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol Dduw a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Tangnefedd. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, gwyn ei byd a rhai a elwir i'w swper. Waredwr, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywed y gair, a chaf fi iachau. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwyn ato ei hun, bydded i'w rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenwi'ch calon, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd, yn enw Crist. Amen.